Tu m'as cramé. Pour la manière, j'espère que j'ai un truc. Voilà. Bravo. Non, non, finis d'un coup. D'un coup. Là. Faut que ça aille d'un coup. Oh, je kiffe ces bouteilles-là. T'en as encore? Oui. Non, regarde. Vas-y, non, pas l'enfiler. Je t'en rachèterai une demain. T'es prêt? Ouais. Ouais. Là, je suis, ça prend pas. Ouais, ça prend. Et c'est quoi que tu fais? Tu vas mettre dedans. Hein? Là, je suis par là. C'est ça? Ah, Ouais, ça prenait pas, ça veut dire. Tiens, jette-la en bas. Regarde ça. Ah, oui, là, sur l'arbre. Ah oui, ça te pique. Qu'est-ce que je t'ai dit? T'as peur? Ah, c'est chaud. Ouais, c'est chaud. Hein. Il crépite. Voilà, il est là, sinon il est parti. Moi je te dis, il suffit de 2 bouteilles, c'est fini. Lambert. Ouais. Wow. Ça te pique, Johanna. C'est ce que je t'ai dit ma petite Jo. Ouais, garde-le, ça va péter. C'est normal, c'est les petites trucs que tu dis, oh ça c'est sec à meurtre. Ça va péter, ça va faire des petits bruits. Oh là, oui, ça pète. Du nez. Ouais, ça commence à bien prendre.